Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera. Alhamdulillah berjumpa lagi kita saudara-saudara sekalian di dalam channel Malaysian Respond, channel yang serba spontan dan simple ini. Nah tuan-tuan, tanpa membuang masa, kita terus saja kepada tajuk yang akan kita perbincangkan, yaitu mengenai kehadiran, kedatangan Ustaz Ebit Liew yang dirahmati Allah, yang datang dengan niat ikhlas mau memberikan bantuan di beberapa daerah di negeri Sabah. Sebenarnya tuan-tuan, jujur saya cakap berat juga semua bikin ini konten. Sebab apa? Isu ini sekarang sedang panas, sedang hangat. Saya yakin di luar sana pasti banyak konten-konten lain yang berhubungan dengan isu ini. Jadi mungkin orang akan ingat, ini biasa-biasa saja nih. Sudah banyak, apalagi mau tengok. Tapi tuan-tuan, seperti yang saya janjikan, channel saya adalah channel yang bukan membuang masa anda dengan membaca semula artikel yang saya baca balik. Recycle. Channel saya bukan membahas isu yang orang sudah sedia tahu. Tapi channel saya lebih kepada mengungkap hal-hal di belakang tabir, lebih kepada mencambahkan idea-idea baru yang mungkin tidak terfikir atau tidak ada di bahagian-bahagian channel lain yang ada. Okey, jadi tuan-tuan, isunya simple. Ustaz Ebit seperti biasa dia akan datang memberi bantuan kepada pihak yang memerlukan, tapi dalam hal ini beliau telah dihalang oleh pihak tertentu yang kita tidak dapat tahu pihak mana sebenarnya yang mau menghalang ini, tapi di belakang video ini nanti kita akan tahulah. Okey, sebelumnya tuan-tuan, sebelum kita menerawang dengan lebih jauh tentang isu ini, kita kenali dulu serba sedikit tentang kaedah pemberian bantuan oleh Ustaz Ebit Liew. Satu saja tuan, Ustaz Ebit Liew beliau tidak memilih bulu, tidak memilih suku, tidak memilih agama, tidak memilih bangsa. Siapa saja yang Ustaz Ebit Liew rasakan patut atau wajar diberikan bantuan, siapa saja yang Ustaz Ebit Liew rasakan terdesak, terpinggir, tertindas atau mungkin dalam keadaan yang tidak ada jalan keluar, maka Ebit Liew akan datang memberikan bantuan tersebut. Okey, jadi dalam hal ini tuan-tuan, kenapa Ustaz Ebit Liew memilih tempat yang saya rasa beliau sudah tahu mungkin akan menjadi satu polemik, memilih tempat tersebut, alasannya kerana beliau merasakan daerah pulau-pulau di Semporna yang diduduki rata-ratanya oleh masyarakat bajau laut atau bajau pelauh menurut orang Sabah, ini lebih memerlukan. Ustaz Ebit Liew faham demografi di tempat tersebut. Ustaz Ebit Liew tahu apa sebenarnya yang ada di tempat tersebut, bagaimana terdesaknya mereka sejak PKP, bagaimana bantuan ke tempat mereka dipersulit, bagaimana tentang cara pentadbiran kerajaan negeri kita sekarang ini melihat keperluan tertentu yang patut di daerah mana. Ustaz Ebit Liew sudah tahu itu semua. Jadi kita tidak perlu persoalkan kenapa Ustaz Ebit Liew membantu daerah itu, bukan daerah lain. Jadi tuan-tuan, persoalannya sekarang dua, siapa yang menghalang? Kedua, kenapa mereka menghalang? Di peringkat awal, sebelum pihak anggota keselamatan membuka mulut, tohmahan ditujukan kepada pihak keselamatan. Polis ataupun maritim ke IPMM ke. Mereka lah yang pada awalnya dituduh menghalang Ustaz Ebit Liew. Tetapi setelah pihak keselamatan kita melakukan membuat sidang media dan menyatakan bahawa mereka sebenarnya bukan pihak yang menghalang, maka kita jelas tahu ada pihak lain. Selain itu tuan-tuan, daripada ungkapan Ustaz Ebit Liew sendiri dalam tulisan pribadi beliau ada menyatakan perasaan sedih beliau apabila Ustaz Ebit Liew yang sudah beli kayu, sudah siapkan cikgu, tidak dapat pergi ke sana, beliau merasa sedih. Dan dalam ungkapan itu, Ustaz Ebit Liew sendiri menyatakan, bukan beliau saja yang sedih, tapi guru-guru tersebut sedih. Malahan katanya para anggota yang mau menyertai saya juga sedih. Jadi yang dimaksudkan anggota di situ tidak mungkinlah anggota parti. Ustaz Ebit Liew bukan orang politik. Pastilah anggota keselamatan kita yang turut membantu. Lagipun dulu tuan-tuan, kalau kita cek kes di Pulau Bangau-Bangau, yang banyak membantu sebenarnya adalah anggota keselamatan kita. Jadi dalam kesimpulan ini kita tahulah siapa sebenarnya yang menghalang. Siapa lagi tuan-tuan? Saya tidak akan tahan mulut saya untuk bercakap daripada kebenaran. Tidak lain tidak bukan kerajaan negeri kita di bawah pimpinan JRS. Tapi persoalannya pula, kenapa mereka menghalang? Ada dua sebab. Ada dua sebab tuan-tuan. Yang pertama, dendam politik. Kita sedia maklum, daerah Semporna didiami oleh suku Bajau Suluk. Jadi mereka mungkin tidak pandang apalagi yang penting Semporna, yang penting Bajau, kalau ada hal yang bagus terus tahan. Jadi mungkin itulah persepsi mereka apabila Ustaz Ebit Liew datang memberi bantuan, sekat, blok, jangan bagi. Kerana yang di sana itu orang Bajau, jadi tidak payah tolong. Itu. Kenapa mereka dendam? Sebab semasa PRN yang lepas tahu-tahulah kaum Bajau Suluk
rata-rata bersama etnik Cina telah menyokong parti warisan secara bulat-bulat, secara majority, secara en bloc. Jadi ada dendam politik di situ. Apatah lagi sempurna adalah jatuh di bawah kawasan Parlimen Sempurna yang dipimpin, yang dianggotai oleh Datuk Seri Shafie Apdal, Presiden Warisan. Jadi mereka melihat ini sebagai satu dendam politik. Tidak payahlah kamu semua berbahas itu, ini semua. Inilah kenyataannya, dendam politik. Yang pertama. Yang kedua, kita sedia maklum bahawa daerah ini adalah daerah yang sangat terpinggir, yang sangat terbiar, yang sangat diabaikan di Sabah. Jadi mereka tidak mau seorang ustaz yang ada kaliber macam Ustaz Abid Liu, yang ada pengikut sampai puluhan juta orang, tahu keadaan sebenar yang ada di sana. Kerana ini akan membuka kedok mereka. Ini akan membuka keburukan mereka. Ini akan membuka kelemahan mereka, kepincangan dan segala macam ketidakseimbangan yang mereka lakukan. Ini akan membuka hal tersebut di mata dunia. Bukan di Malaysia saja, malah di mata dunia akan terbuka. Jadi ini akan memalukan mereka. Jadi mereka tidak mau Ustaz Abid Liu datang ke sana. Alasan yang diberikan, kononnya ada ancaman keselamatan. Tuan-tuan dan puan-puan, ini tidak masuk akal. Seolah-olah kita tidak percaya dengan keupayaan anggota keselamatan kita. Lagipun tuan-tuan fikir sendiri, kalaupun ada pengintip Abu Sayyaf yang tahu beliau pergi ke sana, diorang pun bukan bodoh mau pergi kejar. Mereka tahu Ustaz Abid Liu tidak akan bawa duit. Ustaz Abid Liu akan bawa beras dengan bantuan keperluan asas yang lain. Mereka tahu Ustaz Abid Liu seorang pendakwah. Mereka tahu Ustaz Abid Liu akan diiringi oleh anggota keselamatan. Jadi mereka tidak akan merisikokan diri mereka. Jadi alasan kononnya akan didenda 100,000, akan dipenjara 3 tahun itu sebenarnya tidak akan melunturkan semangat Ustaz Abid. Tapi Ustaz Abid tidak meneruskannya karena beliau rasa halangan ini datang dari pihak yang beliau tidak boleh sangkal lagi. Ya. Jadi kita tahu sendiri sekarang alasannya cuma 2. Dendam politik dan keinginan untuk menutup kelemahan sendiri. Tentang dendam politik ini pula tuan-tuan, kita jangan ingat kita saja masyarakat Bajau Suluk yang didendamkan. Sebenarnya kita satu negeri sudah didendamkan tuan-tuan. Kepada saudara-saudara saya daripada masyarakat Kadazan Dusun, ingat tak dulu sewaktu PBS di kemuncak kegemilangan dia, betapa Tambunan, Bingkor, Moyog, Kota Merudu, Kadamayan semua diabaikan. Mau minta beasiswa pun daripada kerajaan pusat sikit punya susah. Pada masa itu Sempurna dibelai-belai, Sekong dibelai-belai, Lahad Datu dibelai-belai tuan-tuan sebab menyokong parti daripada pusat. Tapi masyarakat komuniti Kadazan Dusun dan kawasan-kawasan mereka diabaikan kerana sentimen anti Melayah pada masa itu. Nah sekarang apabila keadaan terbalik, orang Bajau Suluk pula yang menjadi penentang kepada pemerintahan pusat, maka daerah yang lain pula yang dibelai-belai. Tuaran dibelai-belai sekarang, Kota Belud dibelai, Lamag, Tongon semua dibelai. Tapi daerah-daerah Bajau Suluk sekarang menjadi daerah yang diabaikan. Jadi ingatlah tuan-tuan, bersatulah kita. Tidak payah kita menjadikan politik sebagai benteng menghalang perpaduan kita yang boleh membantutkan kita punya pembangunan. Dan kepada pihak berkenaan, tidak payah tutup kelemahan kamu. Bangkai gajah tidak akan boleh ditutup dengan sehelai daun cili. Percaya cakap saya, orang tahu. Ustaz Abid Liu tidak berkata, tapi daripada raut muka beliau kita dapat tahu. Dan kepada suku bangsa Bajau Suluk, etnik saya yang saya sayangi, percayalah tuan-tuan, cuma ada 2 pertolongan yang kita ada sekarang. Pertolongan daripada Zat yang Maha Kuasa, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala, karena kebenaran yang kita pegang. Dan yang kedua adalah diri kita sendiri. Berusahalah dengan lebih giat lagi. Yang masih belajar, belajarlah dengan nawaitu untuk membantu pendirian bangsa. Yang sedang bekerja, bekerjalah bersungguh-sungguh. Yang sedang berniaga, berniagalah seperti seorang penjaga tauhid tuan-tuan. Ya? Karena kita tidak ada lagi apa-apa sejak kita berada di bahagian yang tidak diingini dalam pentas politik negara kita. Okey? Jadi kita faham sekarang kenapa Ustaz Liu dihalang, kenapa hal ini terjadi begini. Kalau alasannya kerana orang Bajau Laut ini bukan warga negara Malaysia, ini alasan yang lucu. Karena apa tuan-tuan? Mereka memiliki maikat. Mereka memiliki maikat tuan-tuan. Tidak mungkin maikat itu mereka bikin di Kalang. Kalang itu tempat yang di tengah laut. Tidak mungkin mereka bikin maikat itu di dasar laut. Maikat itu dibikin di pejabat JPN. Ya. Jadi mereka adalah warga negara Malaysia. Kalaupun tidak seluruhnya, yang penting yang mereka berada di lokasi yang berada di dalam persempadanan negara kita Malaysia. Jadi mereka kita bantu lebih kepada atas dasar kemanusiaan, ya, bukan dasar politik.
Kalau kerana mereka bajau, mereka tidak dibantu, maka jelaslah ini adalah agenda politik yang dijalankan oleh pihak penguasa kita yang sangat cenderung untuk melakukan ketidakadilan kerana mereka mempunyai dendam politik dan menutupi kelemahan mereka. Okey? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang merasa terkesan dengan ucapan saya, silakan komen. Yang merasa wajar menyebarkan hal ini, saya bermohon sangat sila sebarkan. Sampai jumpa lagi.